Şimdi merhaba arkadaşlar. Bugün hileli AFK'da ürünü oynayacağız. İlk önce bir galmos, şöyle şatkanlardan. Şimdi şu şatkanlardan olacağım. Dur. Bir de kapatalım. Şimdi arkadaşlar Ölmez miyim olaydım. Sessiz akşamüstü. Greneye. Şapın. Ağzını versin. Kapıyı kapatayım. Kapatacağım da başka yerlere bakayım. Şuradan eşyaları çıkamayacağım. Şimdi nakçayı kılıyor. Bu şeyleri şimdi koymuşum. Tamam. Hava düşüyor. Çok sıkıntı. Paha gelmiş. Şimdi indim. Şuna bakayım. Umduğum Fatih. Pati. Oye. Yakmam be. Oh bir oldu. Adam var. Şimdi yediğim şunlar. Bak oyuna başladım. Tamam. Bomboş. Ama adamaya takın. Beşinde var büyük. Hadi. Tamam. Evet, şifa bulmak. Hemen şuna şifa bulmak çıkardım. Korkuyorum. Hamleleri. Yaş. Gitmedi dom ye. Gitmedi. Hadi Grini. Arkadaşlar Grini APK videosunu istiyorsanız tabii sıkıntı yok. Daha teknikinde bir durum var. Neyse. Ne diyeyim be. Gerekiyor bir renk. Hiç bilemiyorum. Onu çünkü bitirdim. Yerimiz de acayip pişmiş. Yani çıktı. Taktım mı ben? Önemli değil. Şimdi şuraya. Adamın noktalı. Sıkıntı yok. Neler aşağıdaki eşyalar yapamayacağım. Başka bir yeni yapmıyorum zaten. Oh. İçinden ne çıktı? Master Key. Kapı çıkışı. Olur.
Dur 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 dur.